Ӕмбӕлгӕ специалистты цӕттӕ кӕныныл ӕмӕ ӕмгуыст адӕмы фарстатыл дзырдтой абон парти Иугонд Уӕрӕсе-йы. Ӕмбырды ӕркастысты амалхъом адӕмы хъӕппӕристӕн баххуыс кӕныны фарстатӕм. Архайдтой дзы амалхъом адӕймӕгтӕ, министрадты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Се ргом аздӕхтой, студенттӕ сӕ дӕсныйад хорз куыд зоной ӕмӕ фидӕны куыстмӕ цӕттӕ куыд уой, уыцы фарстатӕм. Ӕмбырды архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы хицауад сфидар кодта университетты технологитӕ ӕмӕ кадртӕ рӕзын кӕныны центртӕ саразыны уынаффӕ. Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады ӕххӕстгӕнӕг комитеты куыд хъуыды кӕнынц, афтӕмӕй ацы фарста аиуварс кӕныныл ӕмгуыст кӕндзысты профилон министрадтимӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм фембӕлдтытӕ арӕхдӕр аразын фӕнд кӕнынц. Ирыстоны хицау, хицауад, уыдон кӕнынц стыр пълантӕ, дӕс азы, 20 азы чи ӕххӕст кӕнынц ахӕм пълантӕ. Университеттӕ, институттӕ чи сты, уыдон та цӕттӕ кӕнынц специалисттӕ. Ӕмӕ се хсӕн арӕх нӕ вӕййы иумӕйаг хабар. Мӕ бон ӕрбырд стӕм уый тыххӕй, цӕмӕй кӕрӕдзийы хуыздӕр ӕмбарой институттӕ, кӕцытӕ цӕттӕ кӕнынц специалисттӕ, стӕй нӕ паддзахад кӕцытӕ кӕны пълантӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ царды равдиса.